ang startup benia kibana keleng sudang cukup pertai bayar ke network 6G an pendankam lane onsna nakabatan nakajingem cu ubrio lane nakamet cu ubrio batom tang nyes ngap susu ke company Jio kedai ke bahak madu kum kata ke company berpenmi ya kisim card kiba support 5G lane kibalang 5G bat ke company Jio dusnem arajar arpuar kala pelang ya ke network 5G haki babun ki benta jagari India hakabakan ne ke telang kubor kala itu bah company Jio house name arajar arpuar kala pelang ya ke network 5G hadu prateli kinong ba Henry samanta hadin pad ke company Jio kala pelang biang pad saki babun teli kinong ba ban menta hadin ke company Jio kala pelang hadu kumba chispa chipau teli kinong ba babher hakal yang sodang jagari India balai thuru bahkan nong ba kablalang menta ke 5G hang ne hapo North East India jengi de tang hapo kanong ba Guwahati bat kani ke 5G network jong ke Jio barang supply sian menta hapo kanong ba Guwahati kum kawai na pedang kinong ba hang ne hapo North East India kinong pendan kam network 5G kiyo ban play internet free bed kumba ka ai ke Jio kumba play mensua ya ke network 4G hi hakabai dai baka network 6G ado mentaman ne ki startup benia harangkat ki company baper kidang le research sa lene kidang wat benia sa bakum no anpelong ya ke network 6G hakabaka ne ke company barat ba jagari China ka Huawei kare company ke ban ningkong du kabala dep ban test ya ka network 6G lingba u satellite jangkau bala penher nadu usnam arajar arpuar Henry babon pat ki company kim pat poi lene kim kot kardan kumbakot kane ka Huawei hakabai dai bantas ya ka network 6G Henry kane ka information lene ka tolong kubor kala itu bagi startup benia kila lapad bar amsyam latip ki startup benia jangari ayu ki bapenmi ya kane ka kubor bat ki yang baka network 6G ansna bat an berlangkam nakabatan nakajing em cung brio lane nakadkhat met cung brio but an nom penan kam satellite show ya ka network 6G